Besut, Puspa. Suba mara san suud anak éngkén. Atin sak ka uma, Mi? Kemudian ka uma, no? Né ada tugas pidato itu, tapi background itu harus salam gitu. Mai né sambil ngalih angin, kebo saja, no. Oh, mai né. Hei, bareng sih. Mai nah. Duh, seger aja nak maan angin. Adan do mah, tapi nugit ya tulah kampus nak. Mana? Pengal suud masih. Ah, Nom, tuh Dek Agus udah ngerekaman. Mai nah, Nom. Nom, mundur ya, Nom. Dena jejak punyan-punyané, Nom. Masih punyan cenik, béh. Men to punyané gedé to, di samping Nom to emangné sing ten cenik pidan kéto. Oh, ben Nom, to backgroundné jelék, masih baksan misi lulu. Oh, nyén sing ngutang lulu dini? Ah, bang rusak alam gén ngutang lulu dini. Sok anak alam gén. Sing ja sok jadi anak alam, tapi rasa peduli lah soal alam. Masa kéto mah? Men, apa dadiné yén raga ngentengan lulu ngawag men? Ngaé banjir lah, masa kéto gén sing nawang. Tapi sing banjir gén ya, misalnya nu liu ada lulu, punyan-punyan tuh kéweh tumbuh, terus raga masih kéweh dadiné bernapas. Adi bisa sing bernapas dadiné? Alah, oksigen nak ling punyan-punyan, yén sing ada punyan-punyan, sing ngidang nafas raga. Nah, kéto borang singkatné, intiné iraga harus peduli ajak alam. Yén sing ada alam, iraga sing ngidang hidup. To ba, makané ada nak ngorang yén alam bisa hidup tanpa manusia, yén manusia sing bisa hidup tanpa alam. Nah, men kéto mai bersiang pang sing liun teori gén. Ah, bah, ling duni cara kéto kan luung. Mai nah, yén kéto bersiang malu.